Muy buenas tardes a todos los amigos del Instituto Jurídico Fundamentos. Siguiendo con las actividades académicas del día de hoy, en esta segunda actividad de las 4 que vamos a tener el día de hoy, vestimos de gala y vamos a tener la presencia de dos queridos profesores y amigos, como son la profesora Elena Cuarta de la Universidad de Salento, querida amiga Elena Empechere, y al estimadísimo amigo profesor William Oblitas. El día de hoy ambos profesores nos van a hablar desde su perspectiva tanto de teoría general y global como es de Elena y del punto de vista constitucional como es del profesor William Oblitas sobre la justicia, el proceso, la interpretación jurídica y la interpretación constitucional, tanto en las experiencias italianas como en las peruanas. Cada uno de nuestros especialistas va a enfocar este gran tema, porque en realidad sería incluso parte de un curso universitario, dentro de sus perspectivas como estudiosos, y profesores y académicos, ¿no? En cuanto le compete a cada uno. Vamos a hacer la presentación. Primero vamos a comenzar con el orden, con la estructura. Van a ser 2 tablas, 2 mesas redondas de 25 minutos por cada expositor, para posteriormente realizar una segunda mesa redonda de 25 minutos, perdón, de 15 minutos, 15 minutos. O sea, en total la participación de cada ponente es de 40 minutos. Comenzamos con la primera ronda y con la presencia, las relaciones de nuestra querida amiga Elena Cuarta. La profesora Elena Cuarta es docente de la Escuela Superior de la Magistratura y de Derecho Civil en la Escuela de Especialización para las Profesiones Legales B. Aimone de la Universidad de Talento. Entonces, cara Elena, sentiamo la tua relazione, ti ringraziamo moltissimo della tua accettazione oggi, del tuo tempo, anche essendo per Italia quasi le 11 o le 23 ore, la tua pazienza e ti sentiamo con molto interesse. Ti In sentiamo, primo cara Elena. luogo volevo ringraziarvi dell'invito, gratitissimo. Poi è un piacere, con Carlos è un carissimo amico e quindi ho accettato ben volentieri questa occasione di confronto con queste realtà giuridiche che appaiono solo apparentemente lontane dalle nostre, ma in realtà sono vicinissime. Io vorrei partire proprio dal titolo di questo incontro, Giustizia, processo e interpretazione giuridica e costituzionale. In particolare vorrei soffermarmi sull'importanza della interpretazione giuridica, partendo proprio da quella che è la struttura dei codici. Cioè in primo luogo l'individuazione di norme che siano volte a disciplinare la produzione e l'applicazione della legge sicuramente sono importantissime in qualunque tipologia di ordinamento giuridico. Quindi diciamo, queste norme che poi sono state formalizzate e inserite all'interno dei cosiddetti titoli preliminari dei codici civili, sicuramente sono delle norme che, così come era avvisato dallo studioso Giuliani, hanno sicuramente un valore costituzionale, perché comunque queste norme contenute all'interno dei codici civili nel titolo preliminare contengono diciamo, delle guide, tra virgolette, per diciamo, sia in relazione a quella che è la legge dell'ambito civile, ma anche in relazione a qualunque legge esistente all'interno dell'ordinamento, incluso quello appunto costituzionale. Quindi è fondamentale diciamo, partire da questa constatazione, cioè che le norme contenute all'interno del titolo preliminare sono un patrimonio di conoscenze che attinge da quella che è la legislazione dell'illuminismo, quindi si ritorna a quella che è la centralità della legge da un lato, dall'altro
sicuramente diciamo che è una, diciamo, il giudice si fa riferimento al fatto che i giudici sono soggetti alla legge, quindi la legge come guida del giurista. Perché la centralità appunto di questi titoli preliminari? Vorrei partire anche da una piccola analisi relativa alla struttura dei codici in generale. Quindi sotto il profilo strutturale i codici del XX secolo, partendo diciamo dai riferimenti al codice ad esempio del Messico 1932, ma anche a quello del Guatemala del 1963, della Bolivia del 1975, del Paraguay del 1985, per giungere poi al codice peruviano del 1936-1984, perché poi c'è stata un'evoluzione, no? Di questo codice, hanno in sé una struttura per cui hanno superato quella che era la tripartizione francese e anche quella gaiana-giustinianea, che invece è stata mantenuta in Venezuela, per assumere una struttura caratterizzata appunto da titolo preliminare e poi la divisione nei vari libri, per dare una visione più razionale sicuramente diciamo, della struttura in sé del codice. In particolare, quindi questo riferimento perché? Perché indubbiamente questo riferimento al codice per far capire, diciamo, comprendere come in realtà queste strutture, partendo dalla struttura dei codici che è simile, perché comunque il codice peruviano a partire dal 1984 in particolare ha assimilato quella che è la sistematica del codice civile del 1942, perché c'è stata tutta una evoluzione partendo dal codice appunto del 1852 per poi diciamo a un certo punto c'è stata una sostituzione di questo codice che si era molto ispirato al modello napoleonico e quindi poi nel 1936 c'era stata appunto invece questa evoluzione diciamo nel modello, quello che era il modello tedesco, per poi giungere appunto al 1984. Questo è diciamo perché ho voluto fare questa premessa, perché comunque si arriva a comprendere come queste realtà che sembrano lontane da noi in realtà sono vicinissime e anche in queste nella realtà giuridica latinoamericana c'è la centralità del titolo preliminare, in particolare anche delle norme relative all'interpretazione. In particolare questo parallelismo serve anche per diciamo, fare riferimento a quello che è l'articolo 12 delle preleggi, che diciamo, nel nostro ordinamento è sicuramente una norma fondamentale in cui si delineano quelle che sono le 4 interpretazioni portanti. Quindi abbiamo in primis l'interpretazione letterale che deve essere diciamo, privilegiata, poi successivamente abbiamo la interpretazione di tipo teleologico, quindi una interpretazione che fa riferimento allo scopo della norma, alla ratio della norma, poi abbiamo appunto l'analogia legis ed infine l'analogia iuris, quindi il riferimento a quelli che sono i principi del diritto. E in sé anche questo riferimento ai principi del diritto è qualcosa comunque di innovativo, cioè è stato innovativo nei momenti in cui ha fatto ingresso nel nostro ordinamento, perché abbiamo avuto il codice civile del Regno di Sardegna del
1837, che è stato un po' un punto di riferimento, diciamo, nella transizione dal modello napoleonico alla codice, alla codificazione postunitaria del 1865. Quindi appunto questo riferimento è stato innovativo ai tempi ed è arrivato fino a noi, e tant'è vero in maniera inalterata in questo appunto articolo. Nel modello italiano, in particolare ho fatto riferimento proprio a questo articolo, perché c'è stata una fondamentale riscoperta, in quanto abbiamo un nostro studioso italiano, professor Luigi Viola, che partendo dall'articolo 12 delle preleggi appunto ha delineato è giunto diciamo ad una equazione dapprima dell'interpretazione giuridica perfetta, poi l'ha combinata con degli studi relativi comunque all'interpretazione giuridica, da lì combinandolo con alcuni dati è riuscito poi diciamo, a ricavare quello che è l'algoritmo dell'interpretazione giuridica. Un'applicazione che comunque ha avuto ricadute nell'ambito processuale, per ritornare al titolo del nostro incontro di studi, nel senso che ha applicato diciamo, a vari casi, giungendo a prevedere esattamente uno di questi casi, il primo che appunto mi ha colpito particolarmente, è stato proprio un caso diciamo, del 2017, le sezioni unite del luglio 2017 relative proprio al riconoscimento nel nostro ordinamento, in tema appunto di responsabilità civile, dei cosiddetti danni punitivi, riconoscimento di una sentenza straniera che andava a combinare i danni punitivi. I danni punitivi sono quei, diciamo, spiego in maniera semplice, sono praticamente quei danni, cioè, riconosciuti all'interno di una sentenza, per cui il giudice prevede il risarcimento del danno, oltre al risarcimento del danno, diciamo, volto a restaurare la sfera del soggetto, anche qualcosa in più, qualcosa di ulteriore, che talvolta diciamo, corrisponde anche a quello che è stato il profitto del danneggiante. Quindi c'è stata questa sentenza per cui si è previsto che questa tipologia di danni non sono incompatibili col nostro ordinamento, in quanto comunque la responsabilità civile non ha solo una funzione diciamo restauratrice, di restaurare la sfera giuridica del soggetto danneggiato, ma anche può avere questa funzione deterrente, no? Quindi partendo da questo, come dire, da questa constatazione, quindi abbiamo avuto indubbiamente delle ricadute a livello processuale che a mio parere comunque sono un ausilio, cioè non si arriva però, non vorrei passasse il messaggio che comunque questo modello sia volto a sostituire la funzione fondamentale del giudice, perché comunque nel nostro ordinamento diciamo, la Costituzione non lo consente ed è giusto che sia così. Non può assolutamente un modello matematico arrivare a sostituire il giudice ed è una cosa assolutamente pacifica. Questo modello anzi serve semplicemente ad aiutare l'interprete, perché abbiamo una situazione giuridica, il nostro ordinamento giuridico ha purtroppo una situazione labirintica, una situazione che purtroppo ha portato a dei problemi, in quanto il nostro ordinamento ormai è un intreccio composito di norme, quindi si parte dalle norme, diciamo, dalla lex mercatoria alla normativa nazionale, sovranazionale,
quindi abbiamo norme unionali, norme costituzionali, cioè è ormai un intreccio talmente vasto, talmente composito. Io diciamo amo fare un riferimento diciamo, al passo delle metamorfosi di Ovidio, laddove descrive appunto la figura di Dedalo che dissemina incertezze le innumerevoli vie e non riesce poi a ritrovare la via d'uscita, no? Quindi diciamo che l'articolo 12 appunto delle preleggi, come anche rilevato dal presidente Canzio, è qualcosa che ci aiuta, no? A ritrovare una via d'uscita, la guida anche per il giudice, laddove ci si trovi in questo labirinto di oscurità, di polisemie, una situazione appunto che definirei kafkiana. Perché si può elaborare un modello matematico? Perché comunque il nostro diritto, le norme giuridiche hanno nel DNA la logica, e questo è stato rilevato anche dagli antichi filosofi, partendo dai giuristi romani di cultura stoica, perché è acclarato che comunque la filosofia greca dello stoicismo ha influito notevolmente sulla cultura romana, sulla giurisprudenza romana, sulla cultura romana in generale, e poi abbiamo avuto appunto degli esempi, diciamo, a livello filosofico. Potrei comunque fare dei riferimenti ad esempio partendo dalla parola sistema, che nel 1600 venne mutuata dall'ambito della teologia e poi trasposta in altri ambiti. Abbiamo il riferimento ai naturalisti come Hobbes, Pufendorf, per giungere poi a Leibniz, ma anche Savigny, il fondatore della scuola storica del diritto, per poi arrivare anche diciamo, alla piramide concettuale di Puglia, per cui avevamo in questa piramide delle astrazioni che partivano dal diritto soggettivo per poi giungere al diritto su cosa e il diritto su cosa altrui, quindi la famosa servitù di passaggio. Quindi abbiamo sicuramente dei riferimenti per poi giungere a Kelsen. Kelsen perché, diciamo, Kelsen è una figura centrale in realtà in questo discorso, nel senso che lui si colloca proprio nel momento in cui si verifica un mutamento a livello giuridico. Kelsen è un filosofo che arriva a costruire un sistema al cui vertice, come noto, diciamo, recava la la norma fondamentale, no, che conferiva validità all'intero sistema, però aveva un forte limite, era, come rilevato dallo studioso Raffaele De Giorgi, era comunque un sistema estremamente mutevole. Quindi complesso, un sistema complesso. Perché delinea questo? Perché lui si colloca proprio nei momenti in cui si realizza questa transizione, diciamo, del regime giuridico, perché noi partiamo da una situazione in cui diciamo, fino ai primi del Novecento il giudice era considerato la viva vox del diritto da Marciano, per poi arrivare a Montesquieu che lo definiva essere inanimato, e poi arrivare insomma a Cicerone che lo definiva la bocca della legge, perché avevamo una situazione caratterizzata da una dimensione fortemente nazionalistica del diritto, per cui avevamo questa fede in una struttura immutabile, qual era lo Stato nazionale, gli Stati nazionali, o comunque nelle grandi narrazioni metafisiche come l'illuminismo, il marxismo e quant'altro. E il problema si realizza intorno poi ai primi del Novecento e viene rilevato da Santi Romano. Santi Romano appunto rileva come la fiducia cieca nella certezza del diritto
questa mitizzazione della legge statale inizia a entrare in uno stato di crisi. Crisi perché? Perché abbiamo un rinnovato vigore poi delle formazioni sociali. Quindi partendo da questa constatazione si arriva poi, vabbè, chiaramente poi dai primi del Novecento abbiamo avuto una serie di eventi come le due guerre mondiali, ma in particolare è l'evento della globalizzazione che sicuramente ha inciso in maniera abbastanza forte su questa situazione, nel senso che nel momento in cui abbiamo il famoso villaggio globale, che è questa metafora coniata da Powers, per cui delinea una società senza Stato fondamentalmente, abbiamo un mutamento dell'ordinamento, un ordinamento che fa riferimento alla business community e quindi il riferimento è indubbiamente ad esempio ad una Cassazione, anche abbiamo avuto una sentenza della Corte di Cassazione che ha delineato precisamente anche questa tipologia di ordinamento. Quindi abbiamo un problema che nasce dai primi del Novecento e poi si consolida e sicuramente la soluzione potrebbe essere quella di un modello matematico e io vedrei anche un riferimento alla teoria di Luhmann, la famosa teoria dei sistemi sociali. Infatti il problema della complessità del diritto, così come delineato da Kelsen, viene poi la soluzione rispetto a questa situazione, anche dallo studioso Raffaele De Giorgi, viene ritrovata in questa teoria dei sistemi, perché poi diciamo che attraverso i programmi di decisione del sistema diritto, perché Luhmann concepisce una società caratterizzata da tanti sottosistemi, sottosistema economia, sottosistema diritto, sottosistema arte, cioè vari sottosistemi. Tra tutti questi sottosistemi, il sottosistema diritto reca in sé i programmi della decisione. Questi programmi della decisione trasformano i problemi del sistema in problemi della decisione più facilmente risolvibili. Quindi noi abbiamo le decisioni programmanti, le decisioni programmate, no? A livello, diciamo, di decisioni programmanti sono ad esempio le leggi, ad esempio sì, le norme giuridiche. Le decisioni programmate sono, può essere ad esempio la sentenza del giudice, perché viene programmata dalla legge. Quindi io personalmente ravviso, diciamo, volendo fare un raffronto con la modernità, in questi modelli matematici una somiglianza, diciamo, cerco di assimilare a quelle che sono le decisioni programmate. Quindi abbiamo, diciamo, questo panorama a livello giuridico. Certo, il riferimento diciamo, a questa situazione è stato anche un po' delineato a livello letterario, perché per esempio Mario Rosano nella sua opera fa riferimento a quella che è la Biblioteca di Babele, questo racconto di Borges, dove appunto si arriva a delineare la biblioteca come un universo, quindi si potrebbe raffrontare questa biblioteca a quello che è l'universo giuridico, della complessità, queste norme giuridiche. Quindi in riferimento a questi aspetti, indubbiamente abbiamo questo vecchio bibliotecario che cerca di ritrovare un ordine. È particolare però una scoperta che viene fatta. Dice se a qualsiasi latitudine si attraversasse questa biblioteca si riuscirebbe a ritrovare nel disordine un ordine.
è proprio questo che poi si cerca di realizzare attraverso l'articolo 12 delle preleggi. Cioè nella legge, no? Cioè il problema risiede nella legge, risiede nell'ordinamento, però è nella stessa legge, nello stesso disordine, che poi si riesce a trovare una sorta di filo di Arianna per poter uscire dal labirinto. Certo il riferimento a questo problema ha delle ricadute anche a livello sociale, volendo, perché comunque si delinea, vabbè, questa è una situazione che era stata già ai tempi, diciamo, ravvisata dallo stesso Nietzsche. In uno dei suoi aforismi, in Umano, troppo umano, lui afferma che a tutti i provvedimenti mancherà una durata, una garanzia di durata. Quindi è un problema che viene delineato da sempre. Certamente questo ha delle ricadute, come dicevo, a livello sociale, perché chiaramente nei momenti in cui noi ci troviamo di fronte a ciò che Hirsi definisce politeismo giuridico, è chiaro che c'è poi un riferimento ad una espressione utilizzata da Gentile, cioè che ognuno poi di fronte al politeismo cerca di ritrovare quella che è la propria norma fondamentale. Perché nei momenti in cui i riferimenti normativi sono tanti, chiaramente ognuno in base alla propria coscienza sceglierà o il diritto dello Stato o il diritto di una banda criminale. Diciamo che è vario, no? Purtroppo, ecco, questo è il grande limite di fronte diciamo, a questo appunto politeismo giuridico, che si può smarrire poi la via, si potrebbe non riuscire a trovare, no, una via. Invece, utilizzando questo modello, perché alla fine è sempre partendo dall'interpretazione che si può ritrovare una via maestra per poter capire come uscire da questa situazione, da questo appunto, da questo labirinto. E in realtà si potrebbe anche fare un interessante raffronto con una teoria che è stata delineata da uno studioso portoghese che è Bonaventura de Sousa Santos, che fa riferimento al concetto di interlegalità. Cioè è bellissimo questo riferimento perché lui sottolinea come in realtà non si deve fare riferimento al singolo ordinamento giuridico, cioè gli ordinamenti giuridici in realtà non sono separati, ma gli spazi giuridici sono interconnessi tra di loro. E questa appunto è una realtà che emerge in maniera forte nei momenti in cui noi facciamo riferimento proprio a questo problema che si pone a livello, come dire, a livello di ordinamento. Perché, come anche sottolineato da un altro studioso che è Jelinek, non possiamo concepire più lo Stato come entità a sé stante, cioè pensare che lo Stato diciamo, non sia comunque retto anche da una volontà esterna, e quindi si intendono le norme, chiaramente, no? Laddove si concepisce lo Stato come un singolo Stato come membro di una comunità di Stati. E questo è fondamentale, è un aspetto fondamentale da considerare, perché
alla fine non si può considerare diciamo, appunto il problema esistente all'interno del nostro ordinamento deriva da un qualcosa di positivo, che è appunto questa interconnessione, no? Perché nel momento in cui c'è un raffronto con una cultura diversa, una cultura giuridica diversa, è sicuramente un arricchimento per l'ordinamento. Quindi si parte da questo punto di vista. Qual è il problema poi di fondo? Il problema è che nel momento in cui abbiamo questo recepimento, si ha poi un problema di coordinamento e di interpretazione. Quindi diciamo che la soluzione sarebbe quella di ravvisare un punto di equilibrio tra questa situazione diciamo di caos è una situazione invece più razionale, per cui si tramuti, diciamo un punto che ci consenta di tramutare tutto in positivo, per cui non ci debba essere più nulla diciamo di negativo a livello di coordinamento. E questo concetto sicuramente di interlegalità è qualcosa che comunque ci dovrebbe portare, no? Così come, ecco, per esempio, anche l'aspetto relativo ai modelli matematici e l'aspetto dell'interlegalità, quindi sono due poli che ci consentono fondamentalmente di apportare qualcosa di positivo al nostro ordinamento. Però se, ad esempio, se il modello matematico arriva a sostituire l'operatore giuridico, si ha un aspetto negativo. Quindi in tutto, in qualunque cosa, bisogna valorizzare il polo positivo. Ecco qual è, diciamo, la riflessione, no? Diciamo, questo è un aspetto fondamentale. E poi, diciamo, un esempio in riferimento a questo problema, diciamo, tra virgolette, del coordinamento, no? Che ha, laddove noi ci riferiamo, ad esempio, ad una recente sentenza della Corte Costituzionale, vabbè, dico recente, è del dicembre 2017, la numero 269 del 2017. Sostanzialmente fino alla sentenza Granital avevamo nel nostro ordinamento diciamo, un orientamento diciamo, consolidato per cui nel momento in cui c'era un contrasto, cioè una norma nazionale era in contrasto con una norma, sia con una norma costituzionale che con una norma del diritto dell'Unione Europea che avesse un effetto diretto nel nostro ordinamento, volendo utilizzare una metafora diciamo, del mondo ferroviario, che è molto particolare ed è stato diciamo, ed è presente in uno scritto di Antonello Cosentino, che è un consigliere della Corte di Cassazione. Faceva il raffronto appunto con la metafora ferroviaria. Nel momento in cui c'era questa tipologia di contrasto, fondamentalmente partiva prima il freno per Lussemburgo, cioè prima il rinvio pregiudiziale alla Corte Europea, era una Corte di Giustizia dell'Unione Europea, in maniera tale da verificare se ci fosse o meno un contrasto, quindi se l'interpretazione fosse o meno conforme, diciamo, e ci fosse questa antinomia. Nel momento in cui si rilevava un contrasto, allora in quel caso si precludeva totalmente alla Corte Costituzionale di poter analizzare, diciamo, verificare questo contrasto. E differentemente, diciamo, nei momenti in cui invece
diciamo, nel momento in cui si verificava, quindi c'era questa priorità, ecco, si dava priorità indubbiamente, mentre nel momento in cui c'è stata questa sentenza, la numero 269, si sono invertiti, diciamo, le priorità, no? L'aspetto rivoluzionario è il passaggio in cui si diceva che si doveva comunque privilegiare l'aspetto, diciamo, la questione, diciamo, la questione dell'illegittimità costituzionale, e dunque doveva esserci sicuramente diciamo, verificare, la Corte Costituzionale doveva andare a verificare effettivamente se ci fosse questa illegittimità. Però cosa accade ad un certo punto? Nel momento in cui si ha questa sentenza della Corte Costituzionale, che poi diciamo, abbiamo avuto anche delle successive sentenze, quindi la Corte Costituzionale, sempre abbiamo avuto la sentenza numero 20 del 2019 e la 63 del 2019, ma tutte hanno una comune regola in realtà, cioè si era rilevato come un cambio di rotta con la sentenza numero 20 del 2019, per cui si diceva non viene ravvisata più una doverosità di diciamo, rimessione alla consulta, ma una opportunità. In realtà per altra parte la dottrina, uno degli esponenti è stato Cardone, il punto di riferimento in realtà non è variato, cioè ha individuato una regola comune, per cui il giudice nel momento in cui va a rilevare un contrasto può scegliere se privilegiare appunto il rinvio pregiudiziale o la questione di legittimità costituzionale. Quindi abbiamo comunque, no, ecco, questa è una questione che sicuramente ci dà contezza di un riferimento a questo, alla questione della interlegalità, della interconnessione. Quindi noi non possiamo, per esempio, pensare all'ordinamento italiano senza fare riferimento anche a, come dire, ad esempio, all'ordinamento comunitario, perché comunque dialogano tra di loro, no? E sicuramente la soluzione, diciamo, io mi trovo assolutamente d'accordo con delle, come dire, con delle riflessioni che sono state poste in essere dalla Presidente Cartabia durante un convegno che si è tenuto presso la Corte di Cassazione, per cui proprio discorrendo di interlegalità ha affermato che ci deve essere la priorità dell'ascolto dell'altro. Effettivamente l'ascolto dell'altro si pone nel momento in cui, ad esempio, a mio avviso, si può diciamo dare, come dire, riportare alla centralità della interpretazione autentica delle norme. Sicuramente l'interpretazione autentica delle norme è una, a mio avviso, diciamo, riscoprire l'interpretazione autentica è una via che potrebbe essere, si potrebbe percorrere per poter ovviare a questa situazione. E quindi ecco, io diciamo, avrei per ora terminato questo riferimento, diciamo, lascio la parola al collega. Molto piacere, Elena. Piacere. Molto piacere. Agradecemos la primera participación de la profesora Elena Cuarta y tenemos el honor de presentar a nuestro
colega y querido amigo William Oblitas. El profesor Oblitas es un constitucionalista de valía, un gran estudioso a pesar de su juventud. Es una promesa, pero una realidad también del derecho constitucional peruano. Y para nosotros es un inmenso honor que haya aceptado estar aquí presente y dando sus ricos planteamientos jurídicos respecto a esta materia. El profesor Oblitas enfocará el tema desde el punto de vista del constitucionalista y, bueno, la hoja de vida del profesor Oblitas es abundante, es profesor de la Universidad San Martín de Porras, es autor de artículos, de libros, es un especialista, un constitucionalista muy atento a la sensibilidad del derecho, a los cambios del sentir jurídico y también de ver el derecho constitucional no de un punto de vista de una poesía constitucional, sino cómo esto afecta la vida de las personas y a las sociedades. Querido amigo, es nuevamente un honor tenerte aquí como expositor y te escuchamos muy atentamente. Un onore condividere questo evento, Elena. Por sí, obviamente, el agradecimiento a Elena, Carlos y al Instituto Fundamentos. Palabras quizá un poco inmerecidas, más aún viniendo de una persona con tanta casta y con tanto perfil como Carlos, ¿no? Pero se agradece y obviamente que estamos encaminados a seguir tus pasos, más bien en el sentido de la especialización en el extranjero, Carlos. Con respecto al tema que nos toca, o que justamente me voy a abocar, hay dos puntos centrales en esta sintonía o en este aspecto. En primer lugar, vamos a tocar lo que son las garantías ligadas a lo que obviamente es la pandemia en el Perú y también a lo que es la justicia constitucional, hoy por hoy muy en boga en el Perú y hoy por hoy pasando por un momento muy decisivo, que hace referencia a la designación o el nombramiento de los magistrados del Tribunal Constitucional. Ese sería el segundo punto. Y el tercer punto, que ya será materia de la réplica quizá o de la segunda parte de la intervención, será el aspecto de la interpretación jurídica como tal. En cuanto al primer punto de las garantías, todos sabemos que existen en el Código Procesal Constitucional, como la Constitución Política del Perú, existe lo que son las garantías constitucionales y existe lo que son los procesos constitucionales. Las garantías constitucionales están dirigidas o están encaminadas a poder resguardar o garantizar derechos constitucionales como tal, o sea, poder proteger derechos constitucionales. Dentro de ellos tenemos al habeas corpus, el habeas data, la acción de amparo, y la acción de cumplimiento. Dentro de los procesos constitucionales, que no son garantías, pero que son procesos constitucionales, lo que están destinados no es a defender derechos constitucionales, sino a que se haga respetar el orden establecido jerárquicamente de la Constitución Política del Perú. Dentro de ese orden o dentro de esos procedimientos que están ligados para que se respete esa jerarquía constitucional, ese orden constitucional, está lo que es la acción de inconstitucionalidad, la acción popular y la acción competencial. Entonces, de estos 7 procedimientos, 4 son garantías y 3 son acciones constitucionales. Habiendo dado esta pequeña introducción y teniendo en cuenta que tenemos 25 minutos para poder obviamente desarrollarlo, lo que voy a referir en este caso es cómo se han ejecutado estas garantías constitucionales, cómo se han llevado a cabo estas garantías constitucionales en suelo peruano, en territorio peruano como tal. De por sí lo que ha existido en mayor medida o lo que se ha presentado en mayor medida son los habeas corpus. Mayormente ligados a los que justamente son prisiones preventivas o personas que han estado purgando prisiones preventivas. O como también se han interpuesto habeas corpus por detenciones, digamos, no arbitrarias o hasta cierto punto arbitrarias con respecto a lo que es el plazo de detención. Eso sí se ha venido ejecutando en el Perú. Con respecto a las prisiones preventivas, en un primer momento se alentó mayormente por estudios jurídicos que ven casos emblemáticos aquí en el Perú, como los casos de expolíticos sometidos a los procesos donde se versa el tema del lava jato, el tema de Odebrecht, el tema de corrupción de funcionarios o tema de lavado de activos. En esos procesos como tal, interpusieron habeas corpus inicialmente, como les menciono, bajo ese aliciente, bajo ese ánimo, pero con posterioridad se dieron cuenta de que en los procesos de habeas corpus estaban declarando improcedentes o infundados los mismos. Por lo tanto, ya se alejaron de esa posibilidad con respecto a estos temas
y comenzaron a interponer lo que eran ceses de prisión preventiva. Y eso es lo que se ha venido ejecutando y mediante esos ceses o variaciones de prisión preventiva, es de que determinadas personas que estaban sometidas a una prisión preventiva como tal, han logrado, digamos que, han logrado variar esas prisiones preventivas por arrestos domiciliarios o por libertades condicionales. Entonces, eso es en cuanto a lo que es la garantía del habeas corpus. También con respecto, el habeas corpus interpuesto también con respecto a medidas o actuaciones un poco arbitrarias de parte de la ejecución de la fuerza para controlar a la ciudadanía, sí se ha interpuesto también. Mayormente están dirigidas a cómo, obviamente, la Policía Nacional del Perú ha estado ejecutando determinadas medidas de coerción social, digamos. Entonces, eso sí también se ha interpuesto. Ahora, eso es lo que ha sucedido, ¿verdad? Eso es lo que ha acontecido, eso es lo que se ha dado, eso es lo que se ha ejecutado. Ahora, veamos si es que se han dado acciones populares, no siendo acciones populares, las habeas data, digamos que han quedado rezagados, obviamente, por la urgencia en la que estamos. Acciones de amparo. Sí se han dado acciones de amparo, particularmente cuando todavía me encontraba laborando en una dependencia que tiene que ver sobre temas de salud, específicamente de salud. Hemos sido testigos que se han interpuesto acciones de amparo específicamente por las personas que querían atenderse en determinados centros médicos, como también por el personal que solicitaba mayor resguardo y mayor protección, personal médico, o médico incluido obviamente también las enfermeras, técnicos, ¿no? Todo el personal médico como tal, que solicitaba por medio de acciones de amparo al Estado mayor protección a efectos de que ellos puedan brindar sus servicios, pero con las garantías de seguridad del caso. Se han dado esas dos medidas, se han interpuesto esas dos medidas. Somos conocedores que no existe, al menos, alguna medida cautelar de manera inmediata sobre todo un cuerpo médico, porque inclusive el cuerpo médico se han unido para poder interponer estas medidas cautelares y acciones de amparo. No existe, pero sí se han interpuesto. Lo que yo interpreto de estas medidas de amparo interpuestas o realizadas, es de que en un futuro va a existir procesos de indemnización como que también de amparo, si es que obviamente las personas que se vienen atendiendo siguen siendo perjudicadas en su salud. Eso va a ser innegable, va a suceder y va a acontecer. Y quizá va a acontecer no solamente en contra de los hospitales, sino también en contra de las clínicas, ¿no? Porque hay derechos ahí sensibles que se vienen afectando, que son el derecho a la salud y el derecho a la vida. Así que eso es innegablemente lo que va a venir aconteciendo. Ahora, la pregunta es, yendo al tema de las garantías y analizando lo que son ya la justicia regional o la justicia internacional, el tema o la pregunta es, ¿los colegios de médicos, las ONGs o determinado sector de la población o los ciudadanos pueden interponer garantías ante la Corte Interamericana de Derechos Humanos, una medida cautelar a efectos de que se cumpla con la atención de la salud en el Perú? ¿Pueden interponer una medida cautelar ante la Corte Interamericana a efectos de que la Corte ordene o disponga que el Estado peruano regule precios topes para, obviamente, lo que son las clínicas? ¿Podría darse ese hecho? Lo que yo tengo entendido es que se viene elaborando justamente una medida de esa magnitud, ya que la pandemia no termina o no culmina este fin de mes de julio o en agosto. La pandemia y sus rezagos se van a hacer sentir prácticamente de acá a 2 años más, no solamente en la vida económica, sino en la vida de la atención de salud de la población. Entonces, innegablemente que cabe abierta la posibilidad, tal y cual como se ha venido escuchando, para que se interpongan acciones ante la Corte Interamericana y sea la Corte la que defina las políticas sociales del Estado peruano en atención a la protección al derecho a la salud. Y hasta cierto punto, sin ánimos de querer animar este tipo de alternativas, yo diría que es lo más correcto ante medidas poco eficaces, poco adecuadas y poco ponderadas que se han tenido de parte del Poder Ejecutivo con respecto a este tipo de males o de daños existentes. Muy aparte de la acción de amparo, que lo explico con respecto a lo que justamente es la población y con respecto a lo que puede ser la justicia de la Corte Interamericana o regional o internacional de carácter público, lo que también puedo indicar es de que determinados organismos paralizaron su actuación ni bien llegada la pandemia. ¿En qué sentido paralizaron su actuación ni bien llegada la pandemia? El Congreso de la República hasta cierto punto tuvo una época en la cual, o semanas en las cuales dejó de actuar.
con posterioridad se ha visto que han encontrado alternativas para poder desarrollar sus funciones y actualmente vienen ejecutándolas de manera común o regular, digamos. Pero hay otras entidades o organismos que no debieron haber paralizado y que son organismos constitucionales como tal. Y que la Constitución Política del Perú a esos organismos les conmina y les obliga a que sigan operando. Les ha dado determinados deberes o funciones constitucionales que no pueden verse paralizadas ni trastocadas por más que haya la existencia de una pandemia o de un mal como el que estamos viviendo. Claro está en que su funcionamiento no va a ser regular, es cierto, no va a ser común, es normal, pero que no debería verse privada, digamos, del ordinario trabajo que venían realizando, quizá con ciertas variaciones, pero eso no priva de que ejecuten el rol o la función social que les despliega la misma Carta Magna. Me dirijo prácticamente al Poder Judicial, o menciono el ejemplo del Poder Judicial. El Poder Judicial ha paralizado totalmente funciones cerca de 4 meses, y eso perjudica en mayor medida, y hasta la actualidad inclusive viene perjudicando, un derecho constitucional que es la administración de justicia y que es un deber por parte del Estado también. El hecho de que no solamente hayan brindado medidas electrónicas absolutamente quizá bajo demora, sino que también se entiende de que el Poder Judicial no ha tenido una plataforma, una estructura de cómo responder a circunstancias como esta. Es penoso porque de por sí el Poder Judicial no tiene cómo responder en situaciones ordinarias. Es cierto que menos aún va a tener en cómo responder en situaciones extraordinarias o de límite, como justamente son de la pandemia. Ante eso, ¿cómo lo podríamos analizar desde el tema de las garantías constitucionales? A mi punto de ver, podríamos analizarlo mediante una acción de inconstitucionalidad por omisión. Y eso fue materia también de un debate inicial suscitado en algunas charlas en las cuales he participado, en las cuales indicaba qué tipo de acciones se podría cometer ante estas instituciones o ante las instituciones del Estado que pudiendo operativizar mecanismos de atención y de ejecución de un deber constitucional, no lo vienen haciendo o relegan su trabajo o lo justifican en un mínimo impacto de trabajo, afectando así en mayor medida a la población, o quizá aprovechándose de esta coyuntura a efectos de no operativizar con el deber constitucional que tienen. Entonces, ante ese tipo de acciones, debió, creo yo, haberse interpuesto una acción de inconstitucionalidad por omisión. La acción de inconstitucionalidad por omisión no está establecida dentro de los procesos constitucionales que ya hemos señalado, ni en el tema de las garantías, ni de los procesos, pero digamos que podríamos relacionarlo en mayor medida a lo que son las acciones de amparo. Porque las acciones de amparo, primero, es que se presenta por efectos difusos, o sea, de una otra manera, porque el mal o el daño, el perjuicio que se viene ocasionando tiene efectos diversos y difusos, como justamente es la falta de atención de la justicia, y la acción de amparo también se realiza no solamente por cuestiones de acción, sino también por cuestiones de omisión. Entonces, en la estructura de la propuesta, yo creo que hubiera sido muy adecuado el que se haya interpuesto, y por qué no decirlo, se interponga aún, o cabe posibilidad de que se interponga, una acción de inconstitucionalidad por omisión. Inconstitucionalidad porque están incumpliendo un deber que está dispuesto en la Constitución para que ese organismo pueda ejecutar esa función como tal, esa función orgánica como tal, y porque de una otra manera eso se justifica en la omisión que tiene ahora el Poder Judicial. Así que la acción de inconstitucionalidad por omisión, que yo creo que es una propuesta a efectos de poder realizarla mediante la justicia constitucional para que pueda el Poder Judicial, en este ejemplo, ejecutar ese deber a la que me refiero. Otro de esos otros organismos, yo creo que también la Junta Nacional de Justicia. La Junta Nacional de Justicia ha tratado de restringir su operatividad, sabiendo que es un órgano constitucional autónomo de extrema necesidad hoy por hoy. La Junta Nacional de Justicia, desde enero, cuando se ha constituido hasta la fecha, no ha realizado mayor actuación que la de quizá poder constituirse, nada más. Se ha constituido y de ahí en adelante no ha realizado alguna actuación que para la democracia peruana y para efectos de la pandemia sí resulta de importancia, de importancia y de jerarquía. Dentro de ello, las acciones que tiene, no necesariamente por esto de los controles, de los concursos públicos para elección de magistrados y jueces,
sino mayormente por el tema de fiscalización que debe realizar de ex magistrados y jueces que pre-pandemia estaban de una u otra manera objetados por la población, y no solamente por la población, sino que mantenían procesos judiciales pendientes, los cuales inclusive muchos de ellos por el letargo, ya sea de la justicia, como también de medidas que pueden haber sido dictadas por la Junta, digamos, muchos de ellos o algunos de ellos se han eximido de la justicia. Entonces, para analizar en el Perú qué es lo que está sucediendo con el tema de garantías y de qué manera se está no ejecutando de forma o inejecutando, y eso conlleva pues un perjuicio para la democracia como tal, yo creo que el Poder Judicial y la Junta Nacional de Justicia tienen mucho que responder en ese sentido, y a ambos organismos del Estado peruano como tal se les debería o se puede analizar la propuesta de que se interponga una acción de inconstitucionalidad por omisión. Aparte de ello, ¿cómo entender justamente que en plena pandemia se restrinjan los derechos constitucionales? Voy, ¿cuántos minutos? Voy cerca de 20 minutos, si mal no preciso, tengo 5 minutos más y los voy a explotar en lo que es justamente el cómo entender el tema de la pandemia con respecto a la Constitución y a la aplicación de la Constitución. La Constitución es un cuerpo orgánico creado justamente para fines, para motivos, para razonamiento, de poder organizar determinada sociedad. Ese es el fin, es un cuerpo político al final, es una constitución política, al final es un organismo, es una fórmula política de poder organizar. Dentro de ellos hay cláusulas pétreas, como todos nosotros lo sabemos, que son, por ejemplo, el de la libertad, ¿verdad? La libertad no se pierde, ni siquiera se suspende en el tema justamente del estado de emergencia. La libertad lo único que se hace es se restringe. He ahí algunos decretos por parte del Ejecutivo que se han expedido donde digamos que no advierten de este error y indican que se suspende el derecho a la libertad. La libertad no se suspende, sino que se restringe. En aras de ello se restringe la libertad, pero a su vez los demás derechos establecidos en la Constitución tienen que desarrollarse su funcionamiento regular. Doctor, pero hay derechos que de una u otra manera están ligados con la libertad y esos derechos que están ligados con la libertad también son restringidos. Innegablemente hay derechos que dependen de la libertad, al menos en su funcionalidad, no quizá en su parte dogmática, pero sí en su funcionalidad. Dentro de ellos el derecho al trabajo. El derecho al trabajo depende mucho de la operatividad, de la libertad como tal. Ese derecho también se ha visto restringido. Ahora se ha inventado, se ha creado el teletrabajo, es constitucional, sí, pero lo que sucede es de que para que se pueda aplicar se necesitan de medidas o acciones reglamentarias que perfeccionen el teletrabajo para no constituirlo como una serie de esclavitud domiciliaria. Ni tampoco, esclavitud domiciliaria me explico en mejor sentido, para no ser agigantador de conceptos, ¿no? En un aspecto de que en cualquier hora, en cualquier momento y en cualquier oportunidad se le puede llamar al trabajador y el trabajador está obligado a responder. Eso no, eso por ejemplo las entidades tienen que regularlo de manera interna. Y eso, bajo eso se aprobó una ley en el año 2013 en el Perú, en la cual establecía sobreviamente cómo se debe aplicar el teletrabajo de manera genérica, pero sobre ello deberían existir reglamentos que perfeccionen esos dispositivos. En Indecopi, por ejemplo, para el año 2015 ya se venía ejecutando el teletrabajo. Creo que esta realidad ha fortalecido a que el derecho constitucional también se reinvente, también se recomponga en el tema de garantías como tal, que hemos ido explicándolo de manera breve en la primera oportunidad que se ha dado para poder charlar, es que también nos ha sometido a nuevos retos, sobre todo con el tema de la operatividad de las instituciones, que para mí sinceramente es preocupante, porque muchas de ellas tratan de justificarse en un tema de que estamos en pandemia, pero que bien, y por un deber constitucional como tal, ellas tienen la obligación de poder ejecutar funciones. No pueden extinguirse esas funciones, no puede extinguirse ese deber, salvo las condiciones que menciona la Constitución o salvo ya casos absolutamente extremos, ¿verdad? Pero en este caso sí deberían ejecutarse. No he hecho un plano conceptual o muy dogmático, lo que he tratado de analizar son cuestiones puntuales aplicativas. Ello a efectos de que esta realidad como tal, y como muy bien lo dijo Carlos, muy bien lo expresó Carlos, nos conlleva
a dejar de hacer lo que también Vallejo dice en este libro de 1931 de Al pie del Kremlin, cuando visita Rusia, es dejar preocuparnos por cuestiones metafísicas, por cuestiones incluso hasta cierto punto de recreo intelectual, ya que la realidad que nos ha tocado vivir y que más aún el Perú está resistiendo y va a resistir en los siguientes años, presta una problemática absolutamente inquietante para que la academia tenga material de sobra para poder analizar y darle salidas o al menos tratar de crear hipótesis. Dentro de ellas son las que he traído el día de hoy, dentro de ellas creo las alternativas son las que también he mencionado. Es acá donde los colegios profesionales, donde las ONGs, donde las agrupaciones civiles, donde los sindicatos podrían hacer uso, y por qué no la clase académica también, podría hacer uso de estas acciones a efectos de que obligue o conmine a que determinados organismos puedan operativizar y puedan obviamente darle la calidad que se necesita a la democracia. Eso sería en cuanto a mi primera intervención. La segunda sería de justicia constitucional y estaré bueno al tanto ya cuando se me dé la oportunidad. Muchas gracias, Carlos, y muchas gracias, Elena. Muy gentiles. Agradecemos al profesor William Olitas por su valiosa intervención, estimado amigo. Y ahora comenzamos la segunda tabla, la segunda mesa, tabla redonda, la segunda mesa redonda. Y para que los profesores procedan con su discusión, también les hemos mencionado que si lo consideran a bien, pueden relacionar su ponencia, tanto que el tema de la interpretación y el tema de la administración de justicia ha sido puesto en jaque con la pandemia, o sea, el problema de la pandemia, administración de justicia, poder judicial, etc. Y sería interesante que en esta segunda parte puedan hacer algunas referencias sobre cómo ha afectado la pandemia en el derecho de ambos países, en ambos ordenamientos jurídicos. Comenzamos con la profesora Elena Cuarta por unos 15 minutos. Elena, piacere per sentirti. Il tuo microfono è spento. Scusa. Eccomi, si sente. Quindi a livello, diciamo, la pandemia, ma come livello, cioè, come abbiamo affrontato questa situazione di pandemia. E, fondamentalmente la via, soprattutto in questo periodo di pandemia, la soluzione, diciamo, ancora di più si può notare che comunque la tecnologia è sicuramente uno strumento a nostra disposizione, a disposizione comunque del sistema giustizia. Per esempio, vabbè, in questo, diciamo, in Italia, ad esempio, ci sono state le udienze da remoto, si è sfruttata al massimo, diciamo, la tecnologia al fine di ovviare a questa situazione. Però ecco, io vorrei più soffermarmi su quelle che sono le potenzialità al di là delle criticità diciamo che comunque sussistono, sulle potenzialità comunque dei sistemi di automazione rispetto al sistema giustizia. Sicuramente ad esempio uno dei tribunali diciamo che si sta raffrontando attualmente con una tecnologia, con un livello avanzato di tecnologia, è il Tribunale di Isernia, dove comunque diciamo, si sono affrontati già degli studi avanzati anche sulla possibilità di applicazione di sentenze semiautomatiche. Sentenze semiautomatiche non vuol dire, sempre ritorniamo al discorso, sostituire
il giudice, ma semplicemente sono un ausilio rispetto ad una, come dire, ad una situazione che comunque già è diciamo, già in una situazione di criticità, indubbiamente la possibilità di utilizzare diciamo, dei modelli e anche l'utilizzo della tecnologia come per esempio le banche dati laddove comunque si possa come dire, consultare quello che ad esempio, ma anche a vantaggio diciamo degli avvocati, no? La possibilità comunque di attingere a delle banche dati dove abbiamo la possibilità sia di trovare dei riferimenti a quelli che sono gli orientamenti maggioritari o comunque gli orientamenti minoritari, o laddove comunque il giudice ritenga di non aderire né all'uno né all'altro, l'utilizzo di modelli comunque automatizzati di sentenze, di provvedimenti, sicuramente è una via che può aiutare a livello del sistema giustizia. Anche perché diciamo che la possibilità diciamo anche a livello costituzionale ad esempio no? Sull'aspetto logico in sé, no? Matematico, algoritmico, anche uno studioso costituzionalista, Bin, aveva comunque raffrontato quello che è l'articolo 3 della Costituzione, il principio di uguaglianza, l'aveva comunque trasformato no? in una sorta di come dire, equazione. Quindi ormai l'utilizzo di equazioni, l'utilizzo di modelli automatizzati di provvedimenti e quant'altro è sicuramente a mio avviso una via che può essere sicuramente utile per poter come dire anche riuscire diciamo, a superare delle criticità che sono insite nel sistema e che ormai non dipendono più neanche dagli operatori giuridici, perché è un problema complesso, è un problema che, come dicevo, deriva da questa interlegalità, dalla interconnessione tra vari ordinamenti. La questione di fondo è riuscire no, a trovare delle soluzioni che magari potrebbero derivare anche da un confronto con realtà giuridiche lontane dalla nostra, magari appunto col dialogo, no? Col confronto con altre realtà, sicuramente riuscire a trovare magari delle regole comuni che riescano a guidare il giurista nella interpretazione delle norme, perché alla fine il problema di fondo deriva dal recepimento di, diciamo, di norme o da adeguamento a diktat magari della Corte Europea dei diritti dell'uomo, come per esempio è stato il caso dell'articolo 35 ter dell'ordinamento penitenziario, o a volte accade che si debba comunque ovviare a dei vuoti normativi e quindi c'è la fretta, da un lato c'è anche la fretta del legislatore.
Quindi io ritengo che al di là, diciamo, della situazione diciamo, di pandemia in sé, il punto, diciamo, diciamo, un tentativo di soluzione rispetto a situazioni che comunque sono presenti, sono insite nel nostro ordinamento, ma in realtà non è solo nel nostro ordinamento, perché appunto, come abbiamo fatto riferimento prima, lo Stato in realtà è membro di una comunità di Stati, quindi bene o male il problema che si ravvisa nel nostro ordinamento è un problema comune, che comunque si può ravvisare anche altrove, perché come è suggestiva la frase di Lorenz, no? Laddove affermava che un battito d'ali in Brasile poi corrisponde a un tornado in Texas. E questo è il punto di vista, cioè secondo me bisognerebbe diciamo, ripensare al sistema giustizia, considerando, cioè, in primis adeguandolo ai mutamenti del nostro tempo, nel senso che indubbiamente sì, c'è diciamo, una sorta di paura nei confronti comunque della tecnologia. Io in un mio scritto l'ho un po' assimilato a quello che era il Millennium Bug, che appunto ha interessato diciamo, nel momento in cui c'è stata la transizione tra il 1999 e il 2000, c'era questa fobia per cui ci sarebbe stato il Millennium Bug, che in realtà non ha rilevato poi quei danni che si erano prospettati. E similmente diciamo, rispetto a questi sistemi di automazione, rispetto alla giustizia algoritmica, comunque c'è una paura, no? C'è una paura. Perché c'è una paura? Diciamo, mi riallaccio a uno scritto del professore Fulvi, laddove appunto si fa riferimento a questo timore, no? Noi temiamo il robot perché comunque nel robot noi comunque ci rivediamo. Quindi la prospettiva in realtà, infatti c'è stato anche il discorso del presidente Mattarella, dove comunque quando ha fatto riferimento a possibilità di prevedere delle decisioni, la possibilità di prevedere delle decisioni è comunque un'aspettativa legittima del cittadino che garantisce anche l'articolo 3 della nostra Carta Costituzionale, il principio di uguaglianza. E sicuramente questo un punto di partenza, nel senso che bisognerebbe partire da una constatazione, cioè ormai la crisi, la situazione di crisi del nostro sistema giuridico è una situazione acclarata. Quindi cosa fare, diciamo, per poter migliorare, no? Trovare dei punti che ci consentano comunque di superare questa fase. E quindi indubbiamente la possibilità di utilizzare la tecnologia al servizio del processo, al servizio comunque magari anche di uno smaltimento di arretrato che è fisiologico, perché ovviamente nel momento in cui si pongono ad esempio dei problemi appunto di interpretazione di nuovi disposti normativi o altri problemi, indubbiamente la
la realizzazione di algoritmi, comunque dei sistemi di automazione che consentano da un lato di comunque venire incontro al magistrato, perché il magistrato si trova comunque in una situazione che diciamo, si ritrova in questa situazione. Lui vorrebbe chiaramente garantire una velocità, no, a livello di decisione, solo che ci sono dei problemi pregressi. E quindi, diciamo, la prospettiva deve essere questa, cioè creare dei sistemi che da un lato possano essere di ausilio al magistrato, che dall'altro ovviamente possano realizzare un'efficienza. Quindi partendo, diciamo, dal modello previsionale che indubbiamente consentirebbe una implementazione dei sistemi di risoluzione alternativa delle controversie come la negoziazione, la mediazione e quant'altro, e l'arbitrato. Quindi questi sono dei sistemi già, no? Diciamo, a monte potrebbe essere questa una soluzione che consentirebbe, diciamo, di sicuramente di snellire il sistema giustizia. Dall'altro realizzando appunto questi sistemi di automazione come ad esempio quelli diciamo, che sono stati avviati via sperimentale ad esempio presso il Tribunale di Ternia, ma anche presso il Tribunale di Firenze ci sono comunque dei progetti molto, molto interessanti a livello, diciamo, a livello italiano. Sono stati avviati in via sperimentale dei progetti che si pongono a livello statistico, nel senso che ad esempio presso il Tribunale di Bari sono predisposte, Corte d'Appello di Bari, sono state predisposte delle schede dai tirocinanti dove comunque loro vanno ad analizzare quelli che sono gli orientamenti della Cassazione o comunque anche orientamenti presenti diciamo nella stessa Corte d'Appello e quindi sono sicuramente dei sistemi utili. Però ecco l'aspetto su cui sicuramente ci si deve come dire, anche soffermare nel momento in cui si fa riferimento a questi sistemi statistici che sicuramente sono utilissimi e il pericolo, diciamo, della profilazione. Infatti comunque presso il Ministero della Giustizia sono stati avviati dei progetti di anonimizzazione dei dati, che pure è un aspetto fondamentale, nel senso che comunque si cerca di realizzare dei sistemi intelligenti che comunque portino diciamo, a aiutare il magistrato da un lato, ma dall'altro si ha attenzione, no? Diciamo, a questo profilo e dall'altro ovviamente nel rispetto dell'articolo 22 del GDPR, per cui c'è il divieto chiaramente che il soggetto sia, come dire, che una decisione sia totalmente automatizzata. Quindi è chiaro che sicuramente a mio avviso la soluzione potrebbe essere sia diciamo, l'utilizzo, perché no, di modelli matematici a livello di interpretazione, dall'altro sicuramente una valorizzazione della interpretazione autentica delle norme, che comunque deve essere maggiormente valorizzata, perché eviterebbe tantissimi problemi una valorizzazione della interpretazione autentica e dall'altro sicuramente diciamo,
la sperimentazione di software che portino a tradurre, no, effettivamente realizzare dei programmi dove diciamo, partendo appunto dalle equazioni, si giunga poi ad diciamo, automatizzare alcune fasi, non tutte le fasi, perché comunque ci deve essere un controllo anche nel rispetto della Carta Etica Europea, ci deve essere comunque un controllo da parte del magistrato, perché ci deve essere comunque una centralità della figura del magistrato in ogni fase. Quindi ecco, questo è il mio punto di vista, al di là, ripeto, della situazione di pandemia che chiaramente ha portato all'utilizzo della tecnologia, diciamo, una via dovrebbe essere quella di ricercare o comunque potenziare queste soluzioni che già ci sono in via sperimentale attualmente. Quindi questa potrebbe essere, come dire, questo è diciamo, il mio personale punto di vista. E poi ovviamente l'altro punto fondamentale in situazioni come ad esempio quella che avevo prospettato relativa al problema della doppia pregiudizialità, è sicuramente quella del dialogo, dell'ascolto, no? del dialogo tra le corti, quindi dell'ascolto. Quindi da questo punto di vista, secondo me sì, questa è l'unica soluzione che noi potremmo ritrovare per risolvere questa situazione dell'ordinamento italiano, ma in realtà non è solo dell'ordinamento italiano, è una situazione generale perché appunto è un problema, ecco, dobbiamo iniziare a ragionare nei termini per cui quando pensiamo all'ordinamento non dobbiamo più pensare ad un ordinamento a sé stante, ma un ordinamento, lo Stato appunto membro di una comunità di Stati. È bellissima questa immagine e appunto vorrei, diciamo, anche perché il dialogo, l'interprete, no? L'interprete, è bellissimo lo scritto di Zagrebelsky, dove appunto parla di questo raffronto col mondo della musica, no? Il musicista e il giurista. Per cui per giungere ad una soluzione si deve comunque fare riferimento a quella che è la vita, diciamo, no? La vita concreta diciamo delle persone, la vita nel tempo e nello spazio, perché ormai l'ordinamento ha mutato, cioè è mutato, quindi non ci sono più le vecchie coordinate, diciamo, immutabili, fisse nel tempo e nello spazio. Ormai l'ordinamento si deve adeguare. Questo adeguamento è chiaro che poi porta, no, indubbiamente a delle ricadute che sono a livello giuridico, a livello costituzionale, perché comunque è chiaro che il faro che deve sempre illuminare diciamo, qualunque scelta deve essere sempre la nostra Costituzione, la Carta Costituzionale, e quindi queste riflessioni, ecco, chiuderei con questa riflessione, per cui
ci deve essere indubbiamente, no, rendersi conto che il diritto del nostro tempo è un diritto complesso, un diritto complesso, non è più il vecchio diritto, per cui noi dobbiamo comunque stare al passo con i tempi e quindi ci deve essere una continua riattualizzazione delle forme, no, del sistema giustizia, inteso che passano sicuramente attraverso queste tecnologie che ovviamente bisogna utilizzare nel modo giusto, cioè non bisogna affidare tutto in mano alla tecnologia, ma nemmeno essere, come dire, averne paura, ecco. Quindi ecco, questo è il mio punto di vista e chiuderei con queste riflessioni. E passo la parola al collega. Agradecemos a la profesora Elena y ahora Sí. tenemos la participación de nuestro colega y amigo William Oblitas. William, por favor. Sí, gracias. Gracias, Elena, por el pase. Bueno, para ser puntual, en esta oportunidad o en este segundo plano nos tocaba lo que era la justicia constitucional, ¿verdad? Voy a tratar, como les indicaba, de mencionar la problemática y las alternativas que ya se han venido dando y lo que de una otra forma se espera o dogmáticamente se establece. En sí, de la justicia constitucional para hablar, bueno, hablaríamos pues de control difuso, control concentrado, hablaríamos de una otra manera de la organización, autonomía, independencia, creación del Tribunal Constitucional, la creación en el Perú me refiero también, ¿no? Porque la Constitución del 79 lo señalaba, después en la Constitución del 93 ya se le cambia por el nombre como lo conocemos ahora, Tribunal Constitucional, antes era Tribunal de Garantías Constitucionales. Se trajo bajo la influencia ciertamente europeizante de muchos de sus políticos, también constitucionalistas y también abogados, uno de ellos, por ejemplo, Vallarriestre en su momento, que alegaron el que debería establecerse en el Perú un tribunal constitucional. Fue un poco renuente hasta cierto punto en un momento esa propuesta, pero con posterioridad hemos visto la utilidad que se tiene. Y hemos visto que inclusive es una institución necesaria. En otros países, como por ejemplo en México, no, si bien no existe un tribunal constitucional, pero sí existe facultades que tendría el Tribunal Constitucional asumidos o absorbidos por su Corte Suprema como tal, ¿no? Pero entonces eso quiere decir que sí es necesario el que de una otra forma algún organismo ejecute esas funciones que, por ejemplo, lo ejecute el Tribunal Constitucional. Sin ampliar lo que obviamente son las funciones, el control que ejecuta, cómo ejecutarían los organismos regulares de menor jerarquía que también administran justicia. Sin entrar al tema mucho de ejemplo, lo que sí quiero tocar es un tema que hoy por hoy viene de otra forma siendo en boga, que es la elección de los magistrados del Tribunal Constitucional. Estos semidioses del derecho, porque de una otra forma los magistrados del Tribunal Constitucional tienen el poder de controlar no solamente al Poder Ejecutivo, Legislativo, sino obviamente también a los mismos organismos constitucionales autónomos en muchas de sus facultades y funciones, y hemos visto que tienen la última voz o la voz cantante con respecto a lo que pueden ser fines o no democráticos de determinada actuación de entidades, caso de la disolución, por ejemplo, el Congreso, que es absolutamente sonado, ¿no? Entonces, para que se elijan estos magistrados, a nivel dispositivo de la Constitución Política del Perú, específicamente el artículo 201 nos habla justamente de la creación del Tribunal Constitucional, como también nos menciona de quién lo elige. Y quien lo elige es el Congreso de la República. Pero digamos que esa elección del Congreso de la República, desde ya la década pasada, acentuándose en el año 2012, ha sido pues muy cuestionada. Muy cuestionada en atención a que esta posibilidad o facultad que se le da al Congreso de la República para poder elegir se ha teñido de mucha inquina o mucho quehacer político, pero sin respetar la mínima emblemancia que tiene justamente tal cargo. Es por ello que muchas veces se ha prestado para ciertos intercambios de favores políticos antes que para buscar fines de una administración de justicia constitucional. Entonces, ello ha conllevado el que se pongan determinados parámetros. Si fuera la sociedad ideal o el objetivo de que el Congreso elija
a los magistrados del Tribunal Constitucional es absolutamente lógico, es dogmáticamente respaldable, funcionalmente perfecto. Perfecto en el ejemplo ideal que pongo. ¿Por qué? Porque de una u otra forma, los que administran justicia en nombre de la población, respetando y resguardando los valores de la Constitución Política del Perú, que al final es una carta política como tal, innegablemente, que de qué mejor manera que legitimarles para ejercer su función que por medio de la democracia, de la delegación o de la derivación del poder que se realiza hacia los legisladores. Entonces, como la ciudadanía, el poder constituyente, le delega esa facultad, esa erogación al poder constituido, que es justamente los parlamentarios se encuentran absolutamente legitimados para esa función. No podría haber otro organismo que se encuentre con mayor facultad para determinar quiénes son los representantes de la administración o de la interpretación y la defensa jurídica de la Constitución. Entonces, el mecanismo dogmáticamente es muy adecuado. Y ahí viene la discusión. El hecho es si se mantiene así o no se mantiene así. El hecho es de que cuando tú no tienes partidos políticos verdaderamente estructurados o establecidos, o fuertes, o adecuadamente constituidos, ¿no? Entonces, innegablemente que el medio va a perjudicar el objetivo. El medio me refiero de que ya en quien deposite ese tipo de facultades, en quien deposite el poder constituyente, deposite, o sea, la ciudadanía, la población deposite esa facultad para que el Congreso lo determine, ya digamos que ya no es tan pura esa decisión, ya no es tan diáfana esa decisión. Como esa decisión ya no es tan diáfana debido a que no hay partidos políticos estructurados, dogmáticamente establecidos, con proyectos de trabajo o proyectos políticos conocidos y que más bien últimamente han servido muchos de los partidos políticos como bueno, no han tenido la finalidad o el objetivo deseado, entonces innegablemente que ese camino no es el perfectible, no es el adecuado, por más que estructuralmente sea el correcto. Pero entonces, como no es el que nos ha dado mejores satisfacciones y no es el que tenga en nuestra realidad y en nuestro contexto mayor eficacia, es de que se tienen que crear otras posibilidades o alternativas de la elección de los miembros del Tribunal Constitucional. O quizá esta posibilidad, que es por medio de la Constitución Política del Perú, tratar de amenguarla o tratar obviamente de ver una vertiente que no degenere su objetivo, pero que sí vaya destinada a que de acuerdo a nuestro contexto tenga mayor eficacia y pureza y nobleza al momento de ejecutarse. Dentro de eso, el Congreso de la República ha visto por alternativa el emitir una norma que regule o que de una otra manera varía lo que es la ley orgánica del Tribunal Constitucional. Dentro de ello, se ha referido que se va a conformar una comisión del Congreso de la República, un integrante por cada una de las bancadas existentes a efectos de que puedan llevar a cabo ese concurso. Y ese concurso va a ser ya no por invitación como anteriormente lo era o cierta forma de cómo ejecutarlo lo era y que después se convirtió más bien en el método que mayormente se utilizaba, sino que ahora va a ser por medio de un concurso público como tal. Las voces airadas en contra mencionan de que muchas personas nobles de la población peruana o muchos intelectuales que podrían acceder a tal cargo por medio de invitación no van a poder asistir por el miedo a que obviamente sean sobajados, a que sean incomodados en un procedimiento de elección. Creo que la Junta Nacional de Justicia tuvo esa misma oposición y creo que si bien no está ejecutando, a mi punto de ver, eso sí lo indico de manera modesta, una función que debería ya realizarla, pero creo que es al menos la salida más adecuada por ahora, o la menos perjudicial, digamos, por ahora. Así que yo creo que bien puede replicarse también en cuanto al Tribunal Constitucional. El hecho de que postulen los encumbrados o emblemáticos a los que hace referencia esta oposición, bueno, eso quiere decir que tampoco, pues, también, o tampoco hay una cuestión de compromiso social ahí con respecto a la patria. O sea, si ingresas dentro de un concurso que sabes que vas a tener ciertas objeciones, ese es casi como un mecanismo de preparación para cuando tú también seas elegido vocal o cuando estas personas sean elegidos vocales, porque tenemos que estar todos los que ejercemos o tenemos algún
lugar en la función pública, estar más expuestos todavía al escrutinio público y a la crítica pública, es lógico, es normal, en democracia inclusive eso es aplaudible, que obviamente los ciudadanos que se dedican a la vida privada. O sea, ese tipo de objeciones, a mi punto de ver, no reside en ningún parangón ni constitucional, ni reside en ningún parangón en cuanto a su tema de formas, porque hasta el momento se ha visto que además es un argumento netamente falaz, no encaja ni dentro de lo que constitucionalmente es correcto, ya que lo que constitucionalmente es correcto es que quien desea ejercer una función pública tiene que estar predestinado a el escrutinio público. Eso es innegable. Y por el otro lado, es de que un concurso se tiene que hacer por medio de invitaciones como si todavía fuéramos un país pues de semilatifundista o medio no aristocrático donde determinadas élites se distribuyen los poderes. Tiene que haber un concurso, es innegable. Ahora que las formas del concurso, las maneras del concurso es donde se tiene que tallar, donde se tiene que analizar y calcular. ¿Por qué? Porque hay concursos que innegablemente, como el primero que se llevó a cabo la Junta Nacional de Justicia, que todos creemos que es incorrecto, ¿verdad? Porque era una suerte de preguntas de tal ambigüedad que no ayudaba a discernir quién verdaderamente tenía mayores capacidades, ya sea de solucionar problemas o mantenía mayor inteligencia en cualquier habilidad, sino que era una cuestión casi al azar. Entonces, es ahí donde sí se tiene que ejecutar de manera correcta un concurso, pero que tiene que existir y tiene que haber, de acuerdo a nuestra coyuntura y de acuerdo a cómo se ha aprobado esta reforma de la Ley Orgánica del Tribunal Constitucional, yo creo que sí. Otro problema era de que el Tribunal Constitucional no deseaba bajo su autonomía e independencia decidir quiénes son los que en primer momento van a tener que retirarse del Tribunal Constitucional en atención a que, si bien ahora son 6 los que ya cumplieron su mandato, ¿verdad? Pero pongámoslo de que el Congreso elige 3, ellos querían bajo su autonomía e independencia querer elegir quiénes de esos 3 internamente tendría que retirarse. Entonces, a mí me parece también no una salida muy adecuada, porque lo que se afecta ahí es el control político lógico del organismo que naturalmente tiene la función de seleccionar, guiar y controlar el Tribunal Constitucional. El Tribunal Constitucional está sujeto a un control constante del Poder Legislativo o del Congreso de la República, como por ejemplo con los antejuicios o los juicios políticos también. Entonces, es innegable que sí tiene la facultad del Congreso de poder indicar o precisar la manera de cómo tienen o pueden variar justamente la elección de los miembros de manera interna. Y lo que he establecido es que sea por antigüedad, ¿no? En primer lugar, y si no fuese por ello, o sea, por más años o sea, por edad como tal, o si no por la colegiatura más antigua. Entonces, me parece que eso es lo correcto, que eso es lo adecuado. Creo que eso es un buen camino, además que no es de que el Congreso decida de manera autoritaria, sino que lo que ha establecido en una norma de cómo ya prefijadamente y brindando seguridad jurídica debería llevarse a cabo tal actuación. Entonces, en mi posición, en este caso, yo creo que sí se ha avanzado, yo creo que de una otra manera se ha establecido una forma menos polémica, de que no será la única, de que nos resista al menos unas 2 convocatorias. Es cierto que de ahí a un futuro tenemos que reinventarnos en el sentido de que debemos también ponerle punche a lo que son los partidos políticos o ponerle esfuerzo para que son los partidos políticos, para que así no estemos nosotros controlando por medio de concursos. Eso sería obviamente lo adecuado y lo ideal, y eso tendríamos que obviamente dirigirnos. Eso sería en cuanto a mi propuesta sobre este tema de justicia constitucional, que es un punto determinante. Y bueno, agradecer a Elena, muchas gracias Elena, muchas gracias Carlos, y bueno, expensas de que en otra oportunidad sigamos debatiendo, innegablemente. Muy gentil, Carlos, a ti y a Fundamentos, un gusto, un honor, y bueno, gracias Elena también por la oportunidad. Gracias a usted, William. Muchas gracias tanto a Elena como a William por su participación, y a Elena porque ya estamos 5 de julio. Muchísimas gracias por tu paciencia, por tu tiempo. A ti, William, apreciado mío, gracias también por tu tiempo. Sé que eres una persona muy ocupada y has tenido la gentileza de acompañarnos hoy, esperando tenerlos a ambos en futuras actividades del Instituto Jurídico Fundamento. Y ustedes, oyentes, muchísimas gracias. Muchas gracias, amigos. Cara Elena, gracias, chao, gracias. Hasta luego. Gracias, Cuídate, gracias, Elena. Carlos. Gracias, Un piacere, William. Grazie Elena, grazie. Grazie Carlos. No.